Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 2 tarík, 7 mac, 2025, budbaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. ARSA r hámela, terrorist Mog bagi AA r tal tal mot. Bangladecór political party BNP r aros, Caina sorkarore Rohingyare zeto toratori fare eto toratori repatriation goríyore zaibolla kucíc goríbar. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot máze Rohingya ókkol zetará januar ókkol faler, héndilla duan gorér, héndilla ket fala goríyore zadde ítarattún tes ókkol loiyóre zar. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre Junor 28 tarikká Boddola farat máze zeggúa niki beca beci larái óiye, e larái ibár máze ARSA r e saidottú beca beci zita asé dé buli hoiyóre ARSA r torfóttun Arakan Press News ot máze zonanor fore héndilla abar ARSA r torfóttun e terrorist Mog bagi AA re keéngoríyore maijjé dé héndilla uggúa furafuri video loiyóre online ot tuillé dé, e video ibá loiyóre onorar muúntun añí ehón pec gorír. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 28 tarík, 6 mac, 2025. Añára ARSA bahini loi Mog bagi AA r mukabela cúru óiye. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbir! Takbir! Bagi accíl de zagat foóñsi giyé, añára tuáñra rasta ettú mozbut táko. Alhamdulillah, rasta ettú mozbut táko así, hono halotor maze dim inshallah. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, fura duniyaye sailó, Mog ókkol tuáñraye sailó, Mog bagi terrorist ore hoilla gorí mari diyan. Añárar amir Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor azadire zetókkol fán loi no fare, etókkol fán zaga zaga endilla endilla marat táki undiya. Doin saidottú saá foribó, doin saidottú añára bagi 20 zon ai, maijjé suku suku saá saá gorí. Doin saidottú sailé faiyum hámaká inshallah. E bagi gunda babar sai, kodom mare. Fura Rohingya koum ól duniyaye sailó, fura Rohingya koum ól sailó. Mog bagire hoilla gorí maijjé dé. Inshallahu taala, hono halotor maze Rohingya koumor azadi zetókkol fán no fai, etókkol fán zaga zaga hoilla gorí marat táki undiya. Bangladecór political party Bangladesh Nationalist Party, BNP r Secretary General Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun Cainat mazé 5 dinna uggúa sófor goijjé dé ei íbat mazé Jun macór 22 tarikká. Ei sófor íbat mazé Cainar uoror levelor zimmadar ókkol loiyóre dola óiye dé ei íbat mazé hás goríyoré BNP r hésaidottún goríyoré Cainar sorkaroré aros goríyoré giyé dé fura Asian decór bútore beci power ola dec óilde Caina. Héndilla Asian decór bútore zendilla Caina power ola ekkán dec, héndilla Rohingyar mamala yó cán goríto sailé héndilla Caina hoódde decé nane cán gorí faribó bóli hoiyóre hoónor fore héndilla hás goríyoré e BNP r political party íbar torfóttun Cainar sorkaroré Bangladecót mazé asóra loiyé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee ókkoloré ítarar decót mazé, ítarar farat mazé, zar zar górot mazé te te furafuri hók loiyóre wafes zaigói faribólla Cainar sorkare kucíc goríyoré zaibólla aros goríyoré giyé. Mondu cóorot mazé olfo goríyoré basi asé dé Rohingya ókkol zetará néki hár e mikkáttun becá-becí duk fadde yíanolla olfo gorí asé dé Rohingya inor bútore kessúye muúic, goru, sóol, kura, e januar ínin faliyoré kessú thiañ faiyoré héndilla duwa bát faní hái fare fán goríyoré héndilla ham ínin goríyoré zadde inottún terrorist Mog bagi iye e januar motafek kes ókkol loiyóre zar héndilla aró zetará duan ókkol gorér e duainnattúno duan motafek duan saiyóre ar duanor mal ókkol saiyóre kes ókkol loiyóre zar héndilla aró zetará ke tola ókkol gorér ítararé enin tuáñra zaga néki tuáñra kiyólla eçé engoríyoré ke tola ókkol gorór héndilla terrorist Mog bagi dómki oddúni ar hómki diyoré becá-becí kes ókkol loiyóre aiyér dé asé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.